Chaw nawˬ hawˉ hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ meuˇ fa te leh meh sho-eˬ ciˍ leh, hui ke le hk'aˇ ciˍ te leh chaw hk'aw hk'oˆ lawˬ hk'oˆ ve video a ceh htawꞈ keu-a ve. Ngaˬ kawˇ shiˉ mvuhˇ pa ngaˬ yaˇ paˍ lo lawˬ lehˬ ciˇ ve.